26 Asrambari constituency ni bising khobjak tipramot ha bodol lingai keplai engnai borong menang MLA Onimes Daborma kebang bud bai keplai engma bagai sini phasalo bidya bil amtayo palbaksa khai amsa nijoto lukurok hohom dohdom bai khe tongthoklai bidya bil amtayo keplai ni panda khlai lagya ok keplai ni pandawo kamini joto okra sikla serai baksa khlai lei ok keplai ni pandano nachisoke musang rolaikya ok keplai ni pando phaimanta phakya Huai Regional Chairman borong menang Bishu Deborma Huai District Political Working President borong menang Trisi Deborma 26 Asrambari Block Committee Vice President borong menang Subol Singh Deborma tei kubuni tipramothani adong jusong ok keplai ni pandani paithago 26 Asrambari constituency ni keplai engjak borong menang MLA Onimes Deborma bahano phai manjak phakya tei kamini joto lukuro bai baksa khlai pal baksa ke tongthogoi mosalakya Puling center no bidadil bazar no silbata laina asa khayo monos maithak bijoy misil kanang so সমর্থন খাইনো খেলা লাহিবানো ছিল কামর বরং মুম্বাই দুটো আইনো বরং তংনাও খাই আছে মঞ্জা থেকে বরং রাঙ্গের মিছিল মঞ্জা Kemudian kalau matang pangrok pemodalai tongkat lainnya kanjeng asaram tadi যেভাবে তাকে রেকর্ড বলতো ini kan parlimen jeung samung baik lainnya asaram baik lainnya sar mon sar mon bising tei ja tong kesang amo halok tu je mano mo hai tong kamal bising tei peace and harmony tong thokmang ka jora kaisa kaijak ma kadal ro Ramsa tong uno sponsor mark laina election wai no daily to election dilai kampai alsa babu kontok babu to samuna kene joba de samoni bising tise hamsa ma tong laini